Канаш хулинчи Коллектор урамӗнче пурӑнакансем 16 ҫул ӗнтӗ ҫул ҫуккипе аптӑраҫҫӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра пушшех нушаланаҫҫӗ. Урамра шыв кӳлӗ пек сарӑлса выртать. Ҫынсем пулӑшу ыйтса ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ, темиҫе ҫул каялла кунта ҫулӑм та алхаснӑ. Анчах пушар машини путса ларнӑ, ҫурта пӑхса тӑрса ҫунтарса янӑ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ те ку урама ҫитеймест. Ним тума аптӑранипе канашсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне чӗнсе илчӗҫ. Коллектор урамӗнче пурӑнакансем ҫумӑрлӑ ҫанталӑкран нимрен ытла хӑраҫҫӗ. Хулана илсе тухакан пӗртен-пӗр ҫула шыв юхтарса каять. Ҫынсем каланӑ тӑрӑх ӑҫта та пулин каяс пулсан икӗ мӑшӑр атӑ пушмак илме тивет. Пӗри пылчӑк ҫӑрса утмалли, тепри улӑштарса тӑхӑнмалли. Лару-тӑрӑва канализаци пӑрӑхӗсем йывӑрлатаҫҫӗ. Ҫур ӗмӗр каяллах усӑ курма пуҫланӑскерсем юрӑхсӑра тухнӑ. Рабочисем ҫӗре чакаласах тӑраҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫулӗ шӑтӑк-путӑклӑ. Эпир кунта пурӑнатпӑр вунуллӑ ҫул уже кунта. Ҫак коллекторный система пур та кунта. Вара ҫав веҫех юхса тӑратчӗ труба. Ҫав похожӗнче веҫех лартӑмӑр, честно каласан. 16 ҫул. Ладно, пирӗн Сафронов килчӗ те пӗр сразу килсен сразу пире пулӑшрӗ ҫав трубана мӗн тума улмаштарма. Халь ун хыҫҫӑн халӗ ҫул юлчӗ. Ну, ҫул, конечно, тӑпрасем веҫех кунта анса каяҫҫӗ. Потом, мӗншӗн тесен кунта веҫех чавса хунӑ та ҫӗрсене, вӗсем веҫех анса пыраҫҫӗ. Веҫех шывӗсем, пухлӑ шывӗсем кунта пулнӑ. Веҫех пирӗн ҫавна сывласа тӑратпӑр. Тата насосная станци унта халь унта юнашар пур. Ҫав кашни каҫ ҫавна, видимо, аниш унта юхать пирӗн. Шыв Аниш ятлӑ. Ҫав ҫине яраҫҫӗ. Сывлама май ҫук. Пӗр вӑхӑтра хамӑр та тӑхӑр машина щебенка илсе килтӗмӗр, хамӑр укҫапа. Пурте пенсионерсем, питӗ йывӑр пурӑнатпӑр. Но ҫула якатса хутӑмӑр. Но мӗн туса чавса коллектора каллех трубасене чавса веҫех ҫав ҫӗр ӑшне путрӗ. Коллектор урамӗнче пурӑнакансем хӑйсен шучӗпе газ та, шыв та кӗртнӗ. Канализаци шывӗсем кашни кил умӗнчи ҫӑла варалаҫҫӗ. Ҫула пӗрмай чакаланӑ пирки пӳрт умӗнчи картасем тӳнсе каяҫҫӗ. Алевтина Херувимован гаражӗ те шыв илнине чӑтайман, ишӗлсе аннӑ. 2010-мӗш ҫулта кунта пушар тухнӑ. Анчах та ҫӑлавҫӑсем ҫулӑма вӑхӑтра сӳнтереймен. Соседӑн та шестой домӑн пирӗн те ҫунса кайрӗ, пирӗн крыша ҫурри дом ӗнтӗ. Крышӑна ҫӗнӗрен тума лекрӗ. Пожарныйсем тоже ҫул начар пулнӑ пирки килеймерӗмӗр тесе разговор пулчӗ ӗнтӗ. Кӑшӑсем килчӗҫ ӗнтӗ, кӑшӑсем кӗреймерӗҫ. Унта вӗт-ха пӗрре ҫеҫ килмест. Ҫынсен йывӑрлӑхӗ пирки вырӑнти ертӳҫӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем ҫырупа Путин патне те ҫитнӗ. Канаш хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Байгулов пӗлтернӗ тӑрӑх, урамра вак чулпа усӑ курса ҫул сарӗҫ, ҫӗре якатса тухӗҫ. Икӗ енпе те канализаци пулӗ. Ӗҫсене утӑ уйӑхӗн вӗҫӗччен туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Мария Никифорова, Михаил Солин.